Di 24ora.com, awe nos ta kinanan na Euro Muscle Show. Anto nos a topa nos hendenan di isla. Introdusí bo mes, por fabor. Hallo, kon bai trainen? Mi nòmber ta Cressien Cruz i mi ta praktiká e deporte street lifting. Ayera mi a compete na e World Championship den Classic, dus e ta weighted pull-ups i weighted dips. Anto e resultado tabata hopi bon. Mi a haya Promer lugar den mi gewichtklasse, mi a haya number di tres den overall, dus den tur e mucha muhernan. Y den chin up overall mi a haya di dos lugar y den dips overall mi a haya di tres lugar. Masha, masha, masha pabien pa cuminsa. Anto conta nos con bo a cuminsa cu e deporte aki, conta nos un tiki di bo background. Sí, par di aña pasá mi tabata hopi den e deporte climbing, rock climbing. Anto dor di esaki bo ta bo ta build up hopi upper body strength, anto pa train pa e deporte aki bo mester a train hopi pull up. Anto un un biaha mi a upload un video di mi hasiendo pull ups ku gewicht, gewoon pa pret, mi kere wak kon haltu mi por hisa. Anto el a bai mane mas ku binti kilo, anto un hende comment mane, ey abo konosé e deporte street lifting? Mi ta mane, no, kiko kita? Mi ta kere bo tin ku kompetí den den koke ta asina ma purba e first time the first time caba ta el bai great. Hopi bon, dus bo ta un talento natural eigenlijk. Ya, kisas, kisas. Bo ta bayendo bon, mi ta wak bo ku bo medaya tambe. Si, si. Oh, bo, e ta mustra bon, e ta mustra bon. Awo, kuantu aña bo tin kinan na Hulanda? Awo mi ta hasi mi di diesinko aña. Dus mi a bin kibao prome pa mi hasi mi bachelor den nutrition and dietetics. M'a kaba esei, awor m'a sigui ku mi masters na university, na Wageningen Universiteit. Despues ainda m'a sigui hasi mi PhD, esei m'a hasi pa kuater aña, m'a nèt kab'é awor. Awor mi ta siguiendo ku mi trabou na Radboud UMC komo senior analyst den transplant immunology. Hopi, hopi palabra, pero. Hopi bon, hopi bon. Einan bo ta wak esaki ta nos tesoronan ku ta kinan na Hulanda hasiendo kosnan grandi, hasiendo kosnan bon. Y sigur di parti 24ora.com nos ta felicita bo, sigui cu e bon trabou. Awo manda un saludo pa bo hendenan na Aruba cu ta yananan, bo famia, bo hendenan. Mi kier a manda saludos pa mi famia y tambe mi kier a laga tur hende sa, anke si nunca pensa cu ta mucho laat pasobra mi ta cu mi 32 aña, cu mi 30 aña mas esa cu mi ta bon den koki, dus si bo ke cuminsa un deporte awe, Doesn't matter cu bo ta djis cuminsa, just go for it. Danki. Nos ta sigui topa nos hendenan di isla haciendo cosnan tremendo. E biaha aki den un rol diferente. Ta bel laga e persona aki introduci su mes y conta nos un diki kico e ta haci den e mundo di bodybuilding. Bon tardi, mi nomber ta Michael, mi ta un professional judge haciendo e trabou pa cualifica e atletanan pa Olympia. Nos ta traha hopi duro, nos ta biaha hopi, hopi hende ta bisa ya dushi pa bo trip biaha pa aki pa aya, pero ora bo ta biaha casi tur weekend bo no tin sosiego. Mi ta haci cu hopi placer, mi ta dedica hopi di mi tempo na e atletanan pa yuda nan cu feedback den un manera cu nan por progresa den nan den nan sport cu nan stima tambe. Anto esei ta danki pa mi y mi ta haya bo ta conoce hendenan nobo cada biaha, atletanan manera Mister Olympia, tur e atleta grandinan bo ta ser conoci cu nan, come cu nan, have fun, tur eseinan ta parti di e beneficio di haci loke mi ta haci. Ta ta suppose ta tin a par di atleta di Aruba pero nan a cancela e pro qualifier dus e ora nan a bin cu pro pro so y ta tin un Rubiano si no lo mi ta ta contento di wak nan riba stage tambe. Tremendo tremendo anto conta nos un diki con un persona di isla ta end up riba un stage asina grandi internacional judging atletanan di tur parti di mundo. Pa esei ta un storia poko largo, mi tin hopi aña ta pa hurado, pero mas o menos ocho aña pasá nos a mas switch di IFBB Elite pa NPC i Pro League. Anto einan mi a kuminsá haya chèns di judge afó mas hopi mas pro show, pro qualifier. Anto mi tin basta aña hasiendo head judge pa pro qualifier tambe y pro show tambe. Ke men mi sa hasi mane pa pro mes tambe as head judge which mi ta hopi contento paso. Ya, nos, nos Aruba ta chikito, nos tin poco hende den e bida aki y mi a logra asina leu di suerte y sodo traha duro y yega nan. Tremendo, tremendo. Awor ki, ki tip bo tin pa nos hendenan ku ta wak, ku ta bisa of mi ke bira un atleta den e mundo di bodybuilding of mi ke bira un judge? Ki tip bo tin pa tur dos, desde bo punto di bista? Wak, un atleta te ora aki na Aruba no tin NPC, pero e ta e ta algo hopi, si bo tin e gana di bai padilanti un cos mi tin cu bisa ta bo tin cu traha hopi duro pa yega kinan. Como hurado, ya si bo no ta biba na un pais cu tin hopi competencia di NPC ta bira dificil pa bo bira un hurado. Pero nada tin limite, ami no a bin kinan cu e pensamento cu mi ta bai yega asina leu. Djis m'a haya e oportunidad, m'a tum'é y e ta bayendo bon, danki Dios. Tremendo, tremendo. Manda por fabor un saludo na bo famia, na bo hendenan na Aruba cu ta wak bo, cu sigur sigur ta orguyoso di bo. Manda un saludo pa nan por fabor. Well, mas mas saludos anto, miho cu mi sigui cu masha akigo. Saludos pa mi famianan, mi friendsnan cu ta biba na Aruba ainda. E aña aki mi no ta bai teinan, pero otro aña nos tin casi sigur cu nos ta bai Taiban nos por saluda. Anto ya, mi ta haya falta di mi famianan tambe, pero ya kinan mi ta bon ke men. Saludos, anto mi ta spera cu di wak boso den september ora mi tin otro aña. Tremendo, tremendo. Masha danki pa bo tempo. Danki pa hasi nos orguyoso. Mi sa ku semper bo ta den famia hunto ku bo kasá, ku bo famia semper. Anto nos ta orguyoso di bo ku tur loke bo ta hasiendo, representando nos hendenan, representando Aruba. Pues sigui asina. Danki. Masha danki.